Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Aujourd'hui, on va préparer ensemble tagine de chou-fleur. J'espère que cette recette vous plaira. Azoul flaoun, marhaba yiswan, ala chani wa aslama nwen, iwidi gla, marhaba yiswan, iwidi diarnan ذي جديدن. أكني دني غساقد نخدم tagine sur le chou-fleur. Salamar, la recette arouni di ajvan, qimoutidi. On va passer tout de suite à la préparation. Là, j'ai coupé un oignon. Je rajoute l'ail. Voilà, je vais mixer le tout. داقي ساعة في بصل ترني غاستي الشرث حاولوا ثاستي الشرث أصدر كلش. Voilà. Là, dans ma cocotte, j'ai mis les tranches de poulet. Voilà, je rajoute juste un tout petit peu de beurre. داقي طفاثا كوكوطينو راني غاس خدم غاس أيازير أسر نرشي طوح بوذي. Voilà, je rajoute les oignons plus l'ail dans la cocotte. داقي غاد سمير في بصلتني غير صغير هكذا تيشيرت. Voilà, dans ma cocotte. Et là, j'ai oublié, je vais enlever à peu près 2 cuillères à soupe de ce mélange. Voilà, ail et les oignons, voilà, pour tout à l'heure. Comme ça, je vais le rajouter au chou-fleur. داقي تورد كي صغار شي طوح الشوفلور ني تولي مثورة. هاديك سما بيبارسنا طونجاوني ثيم قرانين غير البصل هكا تيشيرت. Je mets juste un tout petit peu d'huile, pardon. داقي سارنو مشي طوح الزيت هي تقلوم بولياكي. Voilà, je le laisse comme ça quelques minutes à feu moyen. Je rajoute un peu de sel. داقي سرنو الملح. وستخدمو ثلاث طاس من الملح خاطر يسعر طاس وسقي ويسعر طاس لاصوص. Un peu de poivre noir. داقي سرنو شي طوحي فلفل افريكان. Je rajoute un peu de gingembre. Comme vous le savez, le gingembre marche bien avec le poulet. داقي غاس سكنجبير. Voilà, quand ça sera un poulet يحمل سكنجبير. Je rajoute un peu de curcuma. داقي سنور le curcuma. Et là, je coupe un peu de persil. Voilà, c'est toujours à feu moyen. داقي سنور شي طوح من المعدنوس هكا نستوالي. Et là, je rajoute un peu de pois chiche. داقي سنور شي طوح من الحمص. نك الحمصي ويبويرا سلخصا ثارو كونجيلاتور. Voilà, je le laisse à feu moyen. داقي تجم البولين نكون تذيقلو سلا عقليس. داقي تعدير هاد الصداغ الشوفلوغينو. الشوفلوغ كنت زرام كنت تواليم سمحوثي ويبويرا. الشوفلوغ ذا زقزاو. Voilà, là je vais mixer le chou-fleur. Le chou-fleur, il n'est pas cuit, il est cru. Voilà, je vais le mixer.
Voilà comme vous voyez. Voilà, je l'ai bien mixé. Je vais mixer le reste et je reviens. دقيت ولا ماكلي قصده هاد الزغا كل شوفلوغ كينو ادوغا الغربون. دقيت عندي غاد مارقه البولينو لكن ونيغ توجور مرات مارقه سوا ماني حمان. Voilà, là je rajoute de l'eau bouillante. Voilà, pas trop parce qu'on n'a pas besoin de beaucoup de sauce. Voilà, je couvre ma cocotte et je le laisse cuire. Là, je prends l'escalope de poulet. Voilà, je coupe en petits morceaux. Je vais les mixer, pareil. لقيت l'escalope. أثنيك معاك هذه مرصوم دي مشطوحين et ensuite أثنزضاغ. Voilà, كنستوالين. Voilà, j'ai haché mes blancs de poulet. Ensuite, j'ai rajouté dans la première préparation le chou-fleur. داقي مصدر l'escalopino غنوخ غنخثر داخل le chou-fleur نير إصدر. Ensuite, je rajoute les épices. Voilà, poivre noir, un peu de sel, un peu de gingembre, un peu de curcuma, plus les œufs. Ça dépend de la quantité de chou-fleur. داقي سرنوغ les épices. كنثوالم الجنجمبر في الفلافركان الملح الكركما اكو تملالين كيدير سا ديبو شحال لا كونتيتي كنتاويه نكيسر صاد داكي سنات مي خدمه كان يوث توالي مثل لا تيكستور سوفوس نكونت ما ثنروي فوالا كنثوالا جو راجوت ان اوف داكي صار زغ ملالت هذا روي اي انسويت ادوالي ما تخص سرنوغ في السناتينه. Je mélange le tout. Je rajoute un peu d'ail. داكي نستنوم تيشيرت الشوفلوغ يحمل تيشيرت وكنسكس الريحه ني يكتفو حول الشوفلوغ نحاول مثل تيشيرت. Et là, je vais faire des petites galettes ou sinon, vous pouvez faire des boules. C'est quand vous voulez. Voilà, je vais les faire comme ça, des petites galettes. Voilà, je les passe dans la farine. Voilà, comme ça. Très bien. داكينا تنتخمر كينا كتحنون نتي مشطوحين زعما متى تخمم هاد لي بوليت. فوالا لي بوليت كيف ترمي الفارينه et ensuite تتقلو الزيت. Voilà, je mets une poêle avec l'huile. Voilà, et je les mets dedans. Voilà, 15 سوالي. هذا مي تساعد غير الفارينه ثنتي تقلوغ. هذا هي ندي ثنتي تقليع. تقلون تسلاعقل داكي لاق. Voilà, il me reste ça. Il faut baisser le feu, comme ça ils vont être cuits à l'intérieur. Comme le chou-fleur il est cru. داكي حكم مثاسي الكازمات بوينت سلاع قل نسن تخاطر كنتزرا من الشوفلور والسبواره غزار تاكني داز كزاو هذه يب داخل المقلي سلاع قل اي انسويت تجم تبي 10 دقائق داخل لاصوص هذه يب فوالا 5 ل 10 دقائق داخل لاصوص هذكم لنت في بوينت. Là j'enlève mon poulet. داكي كسغ البولينو يبوا. Je rajoute un peu d'eau chaude, toujours. داكي يخصي شي طحبوا من سرنوغا من يحمل. Et وكنا هاد السبور ديس تيحنوني ناكي الشوفلور. Voilà, comme vous voyez.
Voilà mes galettes. Je les rajoute dedans. Voilà. داقيني تيحنوا لينا كاينو مقلانت. Alors ça souffle le papier absorbant et ensuite ça intègre à داخل la sauce qui la قارت c'est la tasse la sauce. Voilà, je laisse comme ça entre 5 et 10 minutes et ensuite on éteint. Voilà. Il est très très bon. داقيني هاتي دكسا غندخلو في الساند هاتي تبريزونطير وكان ثوالام. Ensuite, ça nous souffle le macadnos. Voilà, si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à liker, à partager et à vous abonner à ma chaîne et activer la petite cloche pour recevoir mes prochaines vidéos. À très vite sur ma chaîne. ما تعجبوني la vidéo يجي ويتسوثرا سلو لايك سلو بارتاج ماذا كينوني دينير تشكون ذي لهنا تلويث على فيديو نظن ما يبغاو حنين ثان ميرس قال خير. Je vous laisse regarder la suite.